hnoi วันที่ hnyouv aqv, วันที่ 19 เดือน 4 วันที่ 19 yie mbuo daaih huaav ndoqv hlen mangc gaax, น้ำแข็ง yuqc nzengc aqv fai mv gaengh. Janx koi mbiauz daaih lauh aqv, mv baac snow maiv gaengh yuqc nor, mv gaengh duqv ndamv. Daaih yie mbuo daaih mangc, mangc gaax ndoqv hlen hnangv, mangc gaax ndoqv hlen, ndau jauv-hlen nor, se buatc yuqc nzengc aqv. Mv baac mv hiuv duqv taux, hiuv duqv wuom gu'nyuoz hnangv haaix nor. Dangh mingh taux mangc, mangc gaax hnangv haaix, mangc gaax ndamv duqv mbiauz fai. Mangc maiv, go hlang hniev. Wuov, maiv duqv mbenc jauv, jangx daaih zuqc la'kuqv mingh, dangh taux mingh mangc gaax ndamv duqv fai. Ndamv duqv nor, hnangv nor zoux yaac mv bei, maiv jauv. Dangh yie mbuo mingh mangc gaax hnangv haaix nor leiz mbuox daaih, mbuox mienh muoz doic mbuo mangc gaax ndamv duqv fai oc. Ih zanc ninh mbuo kuv jangx daaih jienv gaengh taux ndoqv hlen, taux deix dien lorqc, mbuo haav go nyei, mangc duqv buatc deix mv baac ndau fai zueiz. O, mangc daaih yuqc deix loh. Ndie koi mv maaih aqv. Ndau nzaaux nyei dorngx janx yietc camv haic loh. Mangc deix jauv liuz cie. O, janx zuqc daaih yangh ndau jiouh naaiv. Jauv yuqc nzengc mi'aqv loh, mv maaih loh. Snow yuqc jauv nzengc hnangv lorqc, mv zeiz jauv yuqc nzengc lorqc. Snow yuqc oc, maiv zeiz jauv yuqc. Jauv yuqc liuz naaiv maiv haih mingh loh. Gorngv dorngc mingh, gorngv jauv yuqc nor maiv zeiz oc. La'haav zorng zuqc se baeqc nzengc oc. Mienh muoz aac, taux wuov ndoqv daaih ndamv mbiauz nyei dorngx daaih loh. Wuov deix se yungz gaengh nzengc. Snow caux maaih nyei mv baac naaiv mangc daaih ndamv duqv loh. Yie mbuo ndamv mbiauz dorngx yiem naaiv oc, dongh naaiv oc. Aengx maaih deix wuov nyuoz bung, wuov nyuoz bung wuov, jangx yie mbuo jiex ndaangc deix wuov mv baac daaih yuqc nzengc lorqc, zengc huaav mbu'ndongx wuov ndo deix deix dorngx gaengh yuqc hnangv. Dongh liangv deix dorngx nor yuqc nzengc aqv. Mangc ga'naaiv, naaiv zanc naaiv wuov เดือน 4 ndaamv deix orqc. Ninh yuqc nzengc loh naaiv. Ndau zorng naaiv se maaih deix hnangv. Ndau zorng gu'nguaaic maaih deix baav nyei. Mv baac ndau ga'ndiev ndau ndoqc hlen deix dorngx naaiv yuqc nzengc nyei loh, mv maaih loh. Naaiv mbuo njiec ndiev maengx fatv daaih mangc gaax orqc. Ih hnoi maaih deix zien nziaaux nyei, mv za'gengh haiz hlo. Jiex yietc norm อาทิตย์ jiex mingh nor naaiv, naaiv ndoqc hlen naaiv janx buangv nzengc lorqc. Janx daaih mbaih nzoih deix dorngx naaiv ndamv mbiauz. Wuov ndorn nyei naaiv, mingh gaengh duqv oc. Zuqc faaux deix qiex maengx. Diex dien maengx mangc gaax. Jiex yie mbuo la'kuqv mingh jangx dorh jienv jauv daaih seix mangc gaax. Ndamv gaax duqv nyei fai. Mv baac maaih janx daaih camv oc naaiv. O, naaiv caux ndorn nyei naaiv. O, ndamv duqv haic loh, ndongc naaiv aqv. Bieqc dieh norm wuov อาทิตย์ nor yie mbuo daaih ndamv loh. Se mangc gaax duqv nyei fai. Nyungc mbiauz naaiv, taux naaiv wuov ninh mbuo koi nyei hnoi, เดือน 4 วันที่ 1 norm hnoi ninh mbuo koi aqv oc. Daauh hnoi ninh mbuo koi เดือน 4 วันที่ 1 aqv. Mv baac dongh naaiv norm ziangh hoc naaiv mbuo naaiv ndoqv naaiv ndamv gaengh duqv. Zuqc ninh se maaih wuov snow nyei น้ำแข็ง buangv nzengc mi'aqv oc. Mbuo mv haih ndamv. Zuqc zuov taux dongh naaiv เดือน 4 lamh deix jomc nyei ziangh hoc naaiv, wuov gu'nyuoz koi naaic ninh wuov น้ำแข็ง yuqc nzengc mi'aqv oc. Dinh naaiv mbuo ndamv duqv. Ih hnoi mbuo se gaengh ndamv lorqc, daaih mangc gaax. Duqv taux ndamv mbiauz ziangh hoc naaiv mienh muoz, mienh ndamv nor ninh mbuo muonc dingc laah. Ndoqv naaic daaih hnangv nziouv nor, mienh naaic souv gau maiv dorngx souv. Zungv mienh mbuo, mbuo gorngv oix mangc naaic nor, zinh mangc gaeqv oc. Bieqc dieh norm อาทิตย์ nor, yie daaih ziux bun meih mbuo mangc, yaac daaih ndamv bun meih mbuo mangc. Norm dorngx naaiv se ninh mbuo parking, ninh mbuo dingh cie nyei dorngx. Orqc deix, ih hnoi taux ndamv mbiauz ziangh hoc naaiv, naaiv maiv dorngx dingh oc. Zaeqv nzoih nzengc oc. Wuov jiex jauv-hlen naaic dingh gorx, kuh mangc dingh aqv. Jauv naaiv. Yiem dongh naaiv mbuo naaiv Alaska ndamv nyungc mbiauz. Mienh ga'sie haiz ganh norm latv nyei mienh gorngv nyungc mbiauz kuv, kuv haic naaic. Oix dorh, ndamv daaih dorh mingh bun mienh muoz wuov, taux jienv seix nyanc nyei mv baac weic zuqc jauv go daaih, hnamv daaih dorh jienv mingh duqv taux wuov naaiv yaac, wuov mbiauz naaiv yaac yuqc nzengc, zueiz mi'aqv wuov, mv benx nyanc aqv nor. Gorngv mienh muoz mbuo oix nyanc kuv nor daaih lorz jienv ziangh hoc dongh gorngv hoc oc. Naaiv เดือน 4 lamh jomc nyei gorngv hoc. Bieqc เดือน 5 naaiv, daaih taux naaiv duqv nyanc aqv, duqv nyanc siang-mbiauz. Taux ndoqv ndamv daaih jienv nzuonx mingh. Hnangv haaix nor zoux yaac duqv nyei, souv yaac duqv, ziqv yaac duqv, mbuoh yaac duqv. Fih hnangv nyei oc, zoux daaih kuv nyei lorqc, eix duqv nyanc nor. Yie mbuo mv baac eix duqv nyanc nyei naaiv. Wuov mbong se maaih deix nyei wuov, wuov snow mv gaengh yuqc mv gaengh nzengc. Nor yie mbuo daaih mangc liuz ndoqv, aengx jiex naaiv daaih yangh jauv สองชาติ. Maiv nziaaux oc. Maiv nziaaux naaiv, ninh nangc maaih nyutc. Naaiv taux ziangh hoc cuotv wuov ndau wuov, yangh jauv nziaauc aqv. Naaiv wuov bun, zoux daaih bun mienh daaih nziaauc nyei dorngx oc naaiv. Taux naaiv yuoqv nyei ziangh hoc naaiv mienh camv haic oc. Taux gorngv hoc yuoqv naaiv, jiex ih hnoi yuoqv nor naaiv, buatc ndiangx naaiv yangh nzengc naaiv, ih hnoi naaiv maeng nzengc aqv oc, ndiangx maeng hnangv. Daic ga'kouv aqv. Zingh nyuiz daic hnoi hiuv caux nyungc bei. Bieqc cie daaih zingh nyuiz haic oc, lauh haic mv duqv mingh ndau go daaih bei yiem ga'biauv bei. Naaiv dingc hnoi naaiv nzueic haic oc naaiv, jiex maeng nyei. Dorngx naaiv, hnoi yaac maaih mbiauz faaux naaiv nyei oc. Zanc mbuo buatc mv deix ndoqc dorn naaiv, naaiv maaih mbiauz naaiv nyei oc. Salmon wuov oc mienh muoz. Mv deix naaiv meih deix zanc meih mbuo buatc yangh deix naaiv gaengh maaih ndiangx-normh naaiv. Ih hnoi naaiv ninh cuotv ndiangx-normh daaih ndiangx maeng nyei naaiv nzueic gorx. Janx daaih naaiv nziaauc camv gorx. Daaih daaih ga'kuov daaih mangc gaax. Maaih snow nyei oc, maaih หิมะ nyei. Se yungz gaengh nzengc. Naaiv yaac maaih nyei oc. Dangh naaiv lauh lauh daaih nzunc naaiv, ga'naaiv cie go daaih cie nquin nor, mv bei cie nquin meih fai? Cie nquin ninh gorngv duqv njormh. Naaiv ninh mbuo zoux daaih lauh deix oc naaiv. Ninh mbuo nzaatv jienv liuc naaiv zinh naaic nqorqv nzengc mingh. Mv nzueic aqv, hnangv ninh mbuo kuh jangx zoux daaih wuov nor, hnangv jiou yaac zoux duqv nzueic haic mienh muoz. Zaax taux huaav mingh oc. Meih gorngv deix naaiv deic-bung nyei norm dorngx nyei jauv-louc bun mienh muoz muangx gaax. Jiepv nyei nor. Jiepv jieqv, jiepv yangh, jiepv maiv hiuv zoux mbienv la'fapv. Ih zanc naaiv se gaengh nangc la'haaix nzueic lorqc. Cuotv deix cunx naaiv saah? Mangc daaih, jiex norm hlaax jomc mingh nor, cuotv cunx nqoi biangh deix loh. Butv deix ndor naaiv, ninh mbuo gorngv. O, naaiv gengh butv deix ndor lorh lamh deix nqoi naaiv, nyei naaic jorm deix nor ninh nqoi biangh deix loh. Hello. Nor gaengh maaih haaix nyungc ndongc haaix, kuh mangc mienh muoz aac, dorh mienh muoz wuov daaih saa mangc deix naaiv yie mbuo Alaska saengv nyei dorngx naaiv. Naaiv ninh mbuo zoux daaih bun mienh daaih njaaux nyei dorngx, ท่องเที่ยว daaih njaaux nyei dorngx oc. Bieqc dieh nor ที่ mienh muoz aac, zimh mangc jienv yie mbuo video mingh oc, yie mbuo nyei clip mingh. Bieqc dieh nor wuov ที่ nor yie mbuo mingh ndamv mbiauz nor, mbuo mangc gaax naaiv, dongh haaix jangx yie mbuo mingh ziux wuov deix ndoqv nyei dorngx wuov, yie mbuo ndamv mbiauz nyei dorngx, mangc gaax mienh ndamv mbiauz hnangv haaix nor ndamv oc. Mienh muoz mv dungx la'kuqv oc. Zimh mangc jienv yie mbuo daaih oc. Jiex daaih laengz zingh mienh muoz mbuo mangc yie mbuo maaih ziex norm clip. Mienh muoz mbuo zimh mangc jienv daaih laengz zingh camv oc. Yaac laengz zingh mienh muoz mbuo zatv link, zatv subscribe, zatv mbu'ndongx nyeiz bun, aengx tengx yie mbuo share bun jienv meih mbuo nyei doic mangc jiex daaih wuov, yie mbuo laengz zingh camv oc. Yie mbuo mv haih maaih haaix nyungc bun duqv taux meih mbuo, mv baac yie mbuo laengz zingh meih mbuo. Yie mbuo oix mingh ziux dongh wuov lorz haaix norm dorngx, nzueic nyei dorngx fai kuh mangc nyei dorngx, maaih lamh wuov bun mienh muoz mbuo mangc liuz haiz tengx mienh muoz mbuo dongh wuov jaiv duqv dangh baav youh nzauh nyei dorngx wuov, yie mbuo mingh lorz ziux daaih bun mienh muoz mbuo mangc oc. Mangc gaax yie mbuo naaiv deic-bung hnangv haaix nor. Se gorngv mienh muoz mbuo buatc liuz, haiz oix daaih njaaux yie mbuo naaiv norm Alaska saengv nor, yaac liouc daaih lorz yie mbuo duqv nyei oc. Fai meih mbuo hietv jienv nzaangc ga'ndiev, hietv jienv comment fai oix yie mbuo oix mingh ziux haaix nyungc fai lorz haaix nyungc dongh wuov mienh muoz mbuo eix duqv mangc wuov, mbuox yie mbuo oc. Mangc gaax yie mbuo haih mingh duqv, yie mbuo haih zoux duqv nor, yie mbuo mingh ziux daaih bun mienh muoz mbuo mangc. Naaiv nor se ih zanc norm ziangh hoc mv gaengh haih mingh haaix ndau weic zuqc wuov ndau lomc ndiev yaac se maaih naaiv deix naaiv snow yaac mv gaengh nangc nzengc oc. Yaac mv gaengh nangc nzengc aqv wuov. Mingh yaac mv gaengh maaih dorngx benx mingh. Zuov aengx jiex yietc norm อาทิตย์ jiex fai i norm อาทิตย์ jiex fai bieqc naaiv เดือน 5 mingh naaiv nor, ndau lomc miev haaix ndau yaac maeng nzengc. Yie mbuo naaiv maaih ziex nyungc zoux. Gaeqv nyaah juotv yaac maaih, gaeqv ndiangx-dorn im yaac maaih, gaeqv laih im wuov, สะพาน im yaac maaih, hieh สะพาน oc, yie mbuo gorngv naaiv, hieh lai ndau lomc laaix maaih ziex nyungc lai, ziex nyungc lai miev. Meih gorngv deix oc. Wuov ih zinh hnoi mv deix wuov น้ำแข็ง naaiv yuqc nzengc mi'aqv oc. Deix nor naaiv mbiauz faaux naaiv oc, wuov salmon wuov, faaux daaih naaiv camv gorx. Naaiv yietc hnyangx yietc hnyangx naaiv wuov mienh daaih nziaauc, janx daaih nziaauc naaiv camv gorx lorqc. Mbuo naaiv Alaska naaiv maaih dorngx nziaauc mv deix. Daan yie mbuo ganh naaiv yietc norm laangz hnangv oc. Maaih camv norm laangz nyei. Yie naaiv mingh niouv cie mingh 48 mong nyei dorngx. Maaih norm laangz naaiv heuc wuov Fairbank. Naaiv norm laangz naaiv gorngv mbuo mingh taux naaic ninh maaih wuov, hnangv gorngv wuov hot spring, ninh maaih wuom-jorm oc. Ninh ganh nyei wuom-jorm cuotv daaih ninh mbuo zoux jienv zoh, hnangv wuov swimming pool naaiv bun mbuo bieqc mingh nzaaux sin lo haaix oc. Hot spring aengx maaih naaiv Alaska naaiv ninh mbuo maaih nyungc wuov douz yiem wuov gu'nguaaic lungh, yiem naaic jiex Fairbank naaic, ninh mbuo naaiv ninh mbuo heuc Aurora fai Northern Light oc. Gorngv meih mingh taux jiex nor, lungh muonz naaic ninh cuotv daaih nzueic gorx oc. Hnangv wuov rainbow nor, hinc faaux gu'nguaaic lungh mingh oc. Ninh maaih ziex nyungc sic nyei, maaih maeng maaih mbuov, maaih deix yaac maaih yaangh. Hnangv nor ninh hinc daaih, ninh mv zeiz gorngv hinc yiem lungh hnangv oc mienh muoz. Ninh hinc naaic buatc taux ndau mbuo nyei nza'hmien fatv gorx, mv baac hnangv daaih aengv taux nyungc a'leiz oc, hnangv ninh gorngv reflection naaiv, ocean nyei reflection naaiv oc. Koiv nyei wuov, aengv faaux daaih liuz mangc jienv jaax daaih, mangc jienv daaih taux ndau mbuo naaiv fatv gorx, mv baac dangh nor ninh aengx mingh aqv wuov. Nzueic gorx lorqc mienh muoz. Weic naaiv deix douz naaiv janx maaih ziex norm deic-bung, ziex norm guoqv nyei janx oc, ninh mbuo daaih naaiv mangc, mangc naaiv nyungc douz, mangc naaiv nyungc wuov reflection, Northern Light, naaiv Alaska. Yie mbuo naaiv norm laangz naaiv mv baac maaih nyei, mv baac mv zeiz zanc-zanc ninh maaih oc. Nzunc baav naaiv ninh cuotv nyei ziangh hoc naaiv ninh mbuo yaac mv buatc. Mbuo mv yiem ga'nyiec daaih mbuo mv buatc wuov nor, yiem jiex yie mbuo gorngv norm laangz aqv nor, ninh haaix zanc yaac cuotv jienv yiem nyei oc. Liuz yiem naaic mbuo nzaaux sin naaic, wuom-jorm naaic gorngv wuov hot spring wuov, yiem naaic wuov, yie naaic mangc buatc nyei mv go. Haaix zanc ninh cuotv jienv yiem nyei, janx yaac mingh naaic, gaav fangx duqv camv gorx, nzueic gorx, kuh mangc gorx oc mienh muoz. Yie mbuo naaiv norm dorngx naaiv, norm laangz naaiv, mv nangc cuotv, mv nangc buatc. Lauh lauh buatc nzunc hnangv, mv baac ninh mbuo lauh lauh ninh cuotv nzunc hnangv, dingh cuotv ziangh hoc mbuo yaac mv jangx zuqc samx nor mv buatc oc. Dorngx naaiv yaac joux, mv hiuv duqv gorngv deix ih naaiv mingh maaih mbu'ziex hnyangx, ninh mbuo aengx oix capv mingh nyei fai. Gorngv capv nor daaih ninh mbuo oix capv gan jienv naaiv mingh, gan jienv naaiv mbong-hlen naaiv oc, mingh daaih nzueic nyei, mv baac mv hiuv duqv gorngv naaiv nyei hungh jaa ninh mbuo oix zoux nyei fai. Laengz zingh mienh muoz mbuo tengx mangc oc. Mbuo aengx mangc dinh norm clip hnangv a'jang yie mbuo gorngv jiex naaiv oc. Mienh muoz mbuo gorngv oix mangc haaix nyungc fai oix hiuv taux haaix nyungc nor, tov mbuox yie mbuo oc. Daaih yie mbuo haih maaih banh zeic hnangv mienh muoz mbuo gorngv wuov zoux nyei fai mv maaih, gorngv yie mbuo maaih nor yie mbuo mingh ziux daaih bun mienh muoz mbuo mangc. Nzunc baav naaiv tengx mienh muoz mbuo jaiv duqv deix baav you nzauh nyei jauv fai, fai mienh muoz mbuo wuov qiemx zuqc hiuv haaix nyungc wuov heuc daaih lorz yie mbuo oc. Hnangv nor oc, buangh jiex dieh norm clip oc mienh muoz aac. Gorngv buatc liuz haiz eix duqv nyei norm clip haiz horpc mienh muoz nyei hnyouv nyei nor, tov tengx yie mbuo zatv deix subscribe caux wuov zatv deix mbu'ndongx nyei bun oc. Zatv deix like wuov bun yie mbuo oc. Bye bye. O, mv diuh nqoi deix biangh naaiv. Ni, cuotv deix biangh loh. Baeqc deix aqv. Naaiv jiex wuov nyutc aengx jorm deix yietc norm อาทิตย์ jiex mingh nor, i norm อาทิตย์ nor ninh naaiv dongh deix dorh naaiv ninh cuotv biangh oc naaiv. Cuotv normh, tov zuiz gorngv dorngc, cuotv normh naaiv. Naaiv duqv benx deix normh aqv oc. Ih hnyangx wuov lamh deix, snow lamh deix baac nyei ziangh hoc, wuov njiec duqv baan daaih nor, ninh buatc hoz gorx liuz naaic, zoux bun wuov ninh deix ndiangx ninh cuotv normh zaih daaih oc. Hnangv da'haav hnyangx nor, ih zanc mv gorngv hoz nor yuqc nzengc aqv. Mv maaih, mv maaih mv deix hnangv naaiv ih zanc meih mbuo buatc baeqc nyei ga'ndiev naaiv mv maaih aqv oc. Ih hnyangx wuov lamh deix baac nor njiec duqv gorngv daaih hoz gorx. 16 inches nyei dorngx mv bei lorqc. Ih zanc cingx daaih yungz gaengh nangc nzengc nor. Hnangv nor mbuo ganh buangh jiex dieh norm clip oc mienh muoz aac. Bye bye oc. Zatv deix mbu'ndongx nyei bun yie mbuo oc. Laengz zingh mienh muoz mbuo mangc.